Halo Kam, apa kabar? Balik lagi di Sapu Reaction. Jadi kemarin ada yang request minta reaction lagunya NH2F, JW230, sama KHC yang judulnya Sabar Sayang. Terima kasih buat Bernadita yang sudah coret-coret di komentar di bawah. Terima kasih buat sa punya pengunjung lama yang sudah support terus dengan nonton-nonton sa video. Buat pengunjung yang baru lihat channel ini, kam bisa lihat-lihat saja dulu. Kalau mungkin kam suka, kam bisa subscribe di channel ini. De pu cara gampang saja, kam tinggal klik tombol merah yang di bawah itu, tombol subscribe itu, kam tinggal klik saja di situ. Langsung tong terjun ke de video. Sip. Oke, jadi ini dia Sabar Sayang dari NH2F dan kawan-kawan. Dari Kaisar Film. Dia punya direktor siapa? Dimarvan. Dia punya drone pilot Johnny P dan Papino. Maaf kalau mungkin saya salah sebut. Sabar Sayang. Ini di mana? Ini de video di mana? Kalau apa kam tahu, coret di bawah ya. Sayang ka, ko mau ke mana? Masa tempo sekali kasih tinggal sa. Sio. Nah, jadi tempo sekali tuh cepat sekali artinya. Lanjut. Sa masih mau tong sama-sama. Jadi jang pergi dulu ka. Sa ingin tong baku sayang. Tra mau semua menghilang. Tolong dengar sa bicara. Sayang sabar dulu, jang dulu pergi. Sebentar dulu sa masih mau ko temani. Masa ko bagitu kas tinggal sa. Macam ko tra Oh, jadi dia pu cewek ni mau pergi kas tinggal dia pu cowok e. Seperti itu yang sa tangkap, seperti itu. Pikir deng yang sa rasa. Masa su lama-lama baru ko minta pisah. Sio. Jadi mereka su pacaran lama-lama baru. Kasih kesempatan untuk bahagia dengan ko, dengan ko. Oh, dia pu maitua ada. Sa mohon ka sayang. Kalau kam dengar pakai headset, apa ya dia pu nama tuh? Enak sekali, ada macam dia pu suara tuh lari dari sebelah kanan pindah ke sebelah kiri, kiri balik ke kanan. Ternyata dia pu nama, cara buat itu dia pu nama apa ya? Sa juga kurang tahu. Sa kurang mengerti tentang bagian mixing, jadi coba lanjut ya. Sayang ko mau ke mana? Ba jang dulu ko pergi. Rasa tra nyaman kal bukan ko yang temani. Tarakan bisa terima. So baby please stand by me. Jangankan setia, apa pun kan sa beri. Ikuti naluri, jang tanyakan soal hati. Letih bersenandung terlepas di angan mimpi. Sio, jadi dong ni su pacaran lama-lama baru dia pu maitua minta pisah e. Hai, genggaman jemari, helai napas yang bersedih, peluk, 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 peluk. Menari. Baby, sa tra bisa. Bila tanpa ko. Jujur sa tra mau. Let you go, I say no. Sa pu sayang dalam su terlanjut. Sa mohon bila perlu tanam lutut. Buka pengertian walaupun hanya sedikit. Sa tara minta banyak walaupun hanya semenit. Apakah masih ingat janji lima kata? Pernah ko bilang cinta sampai akhir menutup mata. Oh, jadi dia pu maitua su pernah janji sama dia, tapi dia, apa namanya, dia tetap pergi ya, dia hianati janji-janji itu. Jang dulu pergi, sebentar dulu sa masih mau ko temani. Masa ko bagitu kas tinggal sa, macam ko tra pikir deng yang sa rasa. Masa su lama-lama baru ko minta pisah. Sio, di bagian situ dia pu kata-kata yang paling dalam sekali itu. Mungkin kalau dia pu kata-kata itu sentuh sekali kam pu hati, kam bisa coret di bawah ya, siapa yang ikut merasakan dia pu perasaan itu. Kasih kesempatan untuk bahagia dengan ko, dengan ko. Sa mohon ka sayang. Please, babe, pergi tu ko tunda ka. Sa hanya mau bahagia di suatu ketika. Dengan ko, sa su tahan pas. Jang karena masalah sa pu cinta ko lepas. Ambil keputusan, tapi lihat-lihat. Jangan keterusan, lihat juga sa pu niat. Sa cinta ko lebih dari yang ko pikir. Sa juga butuh cinta, jangan paksa sa tersingkir. Dengar dulu, sa minta ko untuk stay. Tahan dulu, jang langsung ko kasih free. Sa mau terus dapat itu ko pu cinta. Mohon ulang-ulang itu yang terus sa minta. Lagu ini nih paling pas skali buat kam yang baru-baru putus. Coba kam dengar lagu ini, kam dengar baik-baik, kam hayati de pu kata-kata. Pasti sedih skali. Apa masih bisa sa dapat peluang bayar semua hasil dari apa yang sa juang? Stop, jang say, sa harap untuk tunggu. Sio, de su berjuang bareng. Kasihan. Rasa terbelenggu. Sayang ka, ko mo ke mana? Masa tempo skali kasi tinggal sa. Sa masih mau tong sama-sama. Jadi jang pergi dulu ka. Sayang, sabar dulu, jang dulu pergi. Sebentar dulu, sa masih mau ko temani. Enak, enak, enak. Tinggal sa, macam ko tra pikir deng yang sa rasa. Masa su lama-lama baru ko minta pisah. Kasih kesempatan untuk bahagia dengan ko, dengan ko. Sa mohon ka sayang. Sio. Sedih. Jadi tong su selesai dengar de pu lagu. De pu lagu seperti itu, de pu video tetap bagus, enak sekali, sudah de punya porsi tu sudah pas lah buat tong yang dengar tu untuk dapat de punya feel, de punya rasa sakit hati tu sudah cukup kuat, apalagi di bagian part yang terakhir itu, de punya feel itu, de penyampaian tu kena sekali. Seperti itu saja. Terus berkarya, semangat, terus buktikan kalau tong bisa. Oke, kalau kam ada mau request sa mo reaction lagu apa lagi, kam bisa coret saja di kolom komentar di bawah. Terima kasih banyak yang su nonton sampe habis. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe. Sa Ian Palebiran pamit. Hanam Otak Naik. Hormat.